busuk khari manai yang khari yok nai oti braji kon chawa norok te jakman khari tongdi norok no Phiyok the ainiya ko jodi romja gyangke norok public te social media ni phaising norok no rom nai lamsogo jotto ani channel nai tong nai no te ani subscribe rong no sana rongjali asini takok Thaniel ni kok no mo bujang mani eba kotna jodi public ya jodi politician eba kebon neta petangake 24 ঘন্টা ni bisingono romboi jelo dakamo 24 hours ni bisingono romboi jelo dakamo ain to ain oblena jotoni bagne saman tabuk khai lagartar 12 থেকে 13 din hai ngui tongka taw khana se bumung sohok laye affair khaijak tabuk khana se roksa kono romboi jelo taje ko sui kobor hake yang berai tongmai ko jotona kaisa sung bujak nai ni bini bai ni kaisa status nuka tabuk khano Bonai Rok Duski bazar Duski Teliamura Duski Digi Khar Jak Khai ko eba khari phaija bahike borok no sininai sung duijonani samendra bai Santosh ni photo to androng no display wa odi rikha androk naine di te khoroksa ni photo to collection khaimia ko borok no Duski wo jodi Duski onu khangai kebata Phiyok di Duski ni borok no ang abono sanamo jungo norok jodi no Duski o borok no khangge norok kebata Phiyok di brong no aini yago yapar hodi Khai Jak tabungle bujak nai eba Thaniel ni bin mano tini kok samang si lengi tong komse kom romoi phano sajari sidipa tigi jale bukha kosto bukha santi manano main kok angobono sanamo jungo যদি no borok no যদি no police rok eba ain bai borno romoi mai angke jeng public rom nai te social media ni bising dekhi borno rom nai tobo abo ha culprit dong no Phiyok ya te class kok angobono sanam sungo onnorok যদি no borok no Duski onugui tong hangke onnorok ke bota Phiyok dibono bono jodi manja hangke bono logino police call khai borno police ya parodi ang bisikok gobang salia ang askena undaka nor channel subscribe ke subscribe jani mohai tebo motivation video rok nai mana bagai